Үтүө күннэн, эһиги үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт студия ыытааччы Алексей Лукин. Киһи барахсан былыр-былыргыттан хара тыаны кэрийэн, бултаан, алтаан, илии тутуурдаах өттүк харалаах сылдьара. Онно кини эрэллээх, бэриниилээх доҕоро, булара-талара кини ыта буолар. Саха итэҕэлэ этэринэн киһи ыкка сыһыана икки өрүттээх. Холобурун, биир өттүнэн саха ыты киһиэхэ хайдах да тэҥнээбэт, ыт сиэрэ-майгыта суох кыыл курдук көстөр. Ыты ыһыахха букатын сырытыннарбаттар уонна уопсайынан ыкка кымыһы, үүтү иһэрдибэттэр эбит. Онтон биир өттүнэн ыт айыыһыттаах кыл курдук көстөр. Ол курдук ыт кибиҥниирэ, ииктиирэ барыта оҕо кутун тардар диэн өйдөбүллээх. Саха ыты түөрт көрүҥҥэ араарар. Чаадайдаах ыт, ол эбэтэр булчут ыт, көлө ыта, ымыылаах ыт, атыннык эттэххэ харабыл ыт уонна тэллэх, көннөрү ыт диэн. Маны таһынан саха өйдөбүлүгэр ыты аһаппакка хоннорор аньыы, Сүөһү мэйиитин ыкка биэрбэттэр, ыты атыллаабаттар, миинньигинэн охсубаттар уонна ыкка эһэ тириитин көрдөрбөттөр. Онтон ыт кибиҥниирэ, таҥаска ииттиирэ, аттыгар кэлэн куһаҕан сыты таһаарара бу төттөрүтүн үчүгэйгэ диэн эбит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиги биэриибит темата ыт киһи доҕоро. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит телефоммут нүөмэрэ 4 2 38 97 Бу нүөмэргэ диэн биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ, бэйэҕит баҕа санааҕытын, этиилэргитин үллэстиҥ диэн ыҥырабын. Онто билигин бастатан туран, буоларын курдук үтүө кэскэ кубулуйбут СМС оонньуубар ыҥырабын, таабырымын болҕойон истиҥ. Айан суолугар наадыйбат Аллаах көлө баар үһү. Айан суолугар наадыйбат Аллаах көлө баар үһү. Эппиэтин биллэргит эрэ 5 33 кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна суруйан ыытан кэбиһэҕит. Оччотугар бастакы сөптөөх эппиэти ыыппыт киһи биһиэхэ кыайыылаах буолуо уонна биһиги эрэллээх партнербутуттан кэрэ ателье маҕаһыынтан бу көрөр бэртээхэй бэлэҕи эһиги сүүйэн ылыаххыт. Маны таһынан алтынньы 23 күнүгэр буолар Сүрэхтэн сүппэт ырыалар диэн улахан кэнсиэркэ икки билиэти эмиэ буор босхо сүүйэн ылыаххыт. Онон күндү көрөөччүлэр эппиэтин биллэргит эрэ 5 33 кылгас нүмергэ ыытарга, биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Дьиэ кыыла эмиэ киһи курдук дьыл араас кэмигэр араас ыарыыларынан ыалдьар. Онон дьэ ханнык туох ыарыылар бааллар эбитий? Онно бу ыарыылартан биһи түөрт атахтаах доҕотторбутун хайдах харыстыыбытый? диэн ыйытыкка хоруйдуу кэллэ. Ветеринарный клиника ординатор бырааһа Егор Неустроев уонна кини көмөлөһөөччүлэрэ Саргылаана, Лев, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын төрдүс курсун устудьуоннара. Дьэ, Егор, тута кэпсэтиигэ киириэххэ. Дьэ, уопсайынан бу сүрүннээн биһи бүгүн ыт туһунан кэпсэтэбит. Онон дьэ бу ыттар ордук ханнык ыарыынан ыалдьалларый? Онтон ыт хин бир дьоннор курдук ыарыыта элбэх. Туох бар ыарыы барыта баар диигинэн туох киһи ыарыыта. Онтон основной ыарыылара инфекционнай ыарыы бэхэ элбэх туох чума плотоядных диэн. Ол буоллаҕына сезонна хаас онно күһүн ордук элбиир. Онно чистай бородаттары былаана хайаан даҕаны икки ыйыттан прививкалыахха наада. Ол прививка оҥорботоххо син биир ыалдьаллар. Ыалдьан бараннар кэлэн эмтэнэллэрэ үрдээх ороскуоттаах буолан хаһаайыҥҥа. Ото ити иримтии диэн баар дуу билигин биһиэхэ? Онтон биһиэхэ хаха иһэригэр иримтии туга ыарыыта тура илик. Ол гынан баран туох Син биир кини природа очаговай, ол иһин хаһан баары ыалдьыахтарын сөп. Онно полярнай ити кырсалар, игин природнай туох ыалдьааччылар бешенствонан. Ол иһин ол угроза постоянно бар, биһиэхэ ол иһин Саха сиригэр ол иһин постоянно сылга биирдэ хайаан даҕаны против бешенства прививканы ылыахтаахтар. Егор, оттон дьэ бу холура биир дьиэ кэргэн ыт оҕотун ылла. Дьэ кини бастатан туран тугу билиэхтээй, туох тааҕылыктаай? Кини бастатан туран ыты ылыа иннинэ туох төрөөбүт хаһан төрөөбүтүн билиэхтээх уонна кырата сүүрбэ хонук онто табылла була икки ый тугун эмэ сылдьыахтаах это биир ый тугун ийэтин эмэ сылдьыахтаах тойдох эмтэҕинэ кини туга хайыр иммунитета улаатар ийэттэн туоҕулар онтон икки ыйыттан Ылла даҕаны икки ыйыгар биһиэхэ ветеринардарга аҕалан прививкаланыахтаах. Биһиэхэ бу манна остуолга прививкалар көрүҥнэрэ бааллар көрдөрүөххэ эрэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Ол биһа кэллэхтэ бастаан биһи кинилэргэ туох маннык ветеринарный справка туох свидетельство беребит паспорт диэн. Онно манна туох туох манна владелец син барта хоруллар. Онно ол Бородата бородата хаһан төрөөбүтэ дөссө чипированиегын оҥоһуллан индивидуальный нүөмэр иҥэриллэр. Ол кэннэ дьэ бу туох теревойдургунан туох прививкалары оҥоробут. Схема быһыытынан. Бастакы прививка туох буолар? Бастаан биһи туох против үөн үөн диэн сахалыытан туох илиистиктэрин утары түһэрэнгэ маннык окол баар онон түһэрэбит. Ыйаһыннаан бастаан обследование оҥорон температуратын бэрэбиэркэлээн бараммыт. Онтон ол кэнтэн он хонон бараммыт икки ыйыгар уже чума против чумы плотоядный укол беребит. Бу прививка. Мультикан 4 диэн. Ол бу сүүбэ бир хонон иккистээн уколланар. Ол кэнниттэн биирдэ туга иммунитет үлэлээн тохтуур. Ыарыыга бэриммэт. Ыарыыга бэриммэт буола биир сыл устата. Оччотугар сыл аайы ылыахтаах. Сыл аайы бу бастаан щенок эрдэҕинэ кыра ытах эрдэҕинэ иккитэ бар. Онтон улаатан баран биир саһаттан дылы бу маннык мультикан 8 диэни туруорабыт бие. Бу биир уколлар кыһылга манна болана бешенство киирэ сылдьар. Ол барыта тохха бу паспорыгар билетенер суруллар. Сурулла сылдьар. Ону били киһини гына тырдаҕына туох прививкалаах прививкалаах диэн холобур кини киһини сыһарбат ол ыарыынан. Оччоҕуна киһи болана били бешенство утары быраастартан уколулбат. Тэр аны билигин оҕолору кытта билсиэххэ эһи ханта сылдьаҕытый уонна дьэ тоҕо бу чуолаан ветеринар идэтин таллыгыт? Я Кривошапкина Саргылана, учусь ЕГСК, четвертый курс, родом с Японского вуза. Чугас соҕус тутуҥ эрэ? Мин Сивцев Левтем Ньурбалууһун сүлэнэһэлиэттэр дьабын. Бэйэм кырабыттан кыыллар эһэ билиэтим. Ол иһин ветеринар идэтин таламмытым. Эгыстааты дискурс буоллум. Клиника дьамму үөрэнэбит. Хайдах эмтииргигин. Туох интэриэһинэй билли? Онтон бээ көрөн үөрэнэҕин. Холобура хайдах эмтииллэрин, хайдах операциялыылларын иин көрөн. Клиника сылдьан. Ото дьэ бу ыт оҕото идьэһдьэҕин. Дьэ бу ыт оҕотун туһунан кэпсээҥ эрэ кылгастык. Бу ыт оҕото убайым кэнэ. Туохха халаайката буккаастаах. Простой лайканы кытары, восточканы кытары. Тарайдах. Доруобай. Доруобай аха. Прививкатын бартын ылла. Ылыахтаах. Кыйын астаҕына. Молодецтар. Билигин эһити иһиллиигит, көрөҕүт иссэр буллах. Ти билигин. Аха, көрөн. Ону гынабын. Тэжүгүр баран кэпсэтиэххэ. Ити чума диэтибитти. Онтон өскөтүн бу холбура ыаддьыбыт ыты эһэ эмтиир кыахтаах ытта чуматта. Чуманы биһи аныгы ветеринарнай наука кыайбыта ыраатта. Биһиэхэ хас туох аайы клиника аайы бэйэтэ маннык тохтоон айан таһаарбыт схемалаахтар. Ол онон эмтиибит. Дьэ наһаа хойутаабатах буоллахтарына 100% эмтэниллэр. Ото дьэ холоро тыа сиригэр ветеринар да суоҕа буолуо. Ити дьоннор чумалаабыт ыттарын кулгааҕын, кутуругун быһаллар дии. Ити төһө оруннааҕай? Онтон ити народ средствота, народное средство диэн буолар. Онтон олох эмтээбэттээр көмөлөһөр диинэ. Ону буланан туох баһардахха били кутуругун быстахтарына хаана таххар. Ону били инфицированнай били вирустаах хаана көҕүрээн онно организм туох хаҥа хаанын үөскэтэр эритроциттара улахан уонна стресс ылан били үтүөрэр өттүгэр барар. Онон туһалыыр. Оны ити испиириини иһэрдэллэр быһыылаах Ата буокканы ол числэдии иһэрдибэккэ улаан иһэрдэллэр. Убатан. Убатан, бүөһөн буруһан бүөһөҥҥө. Ити тон көмөлөһөөччү уонна туох дэриэбинэ биһиэхэ дьиҥинэн дэриэбинэлэр ыраастар. Туох бырадьаагаттар хуохтар, ыалдьыбыт эмиэ хоччо хуохтар. Бу куорат курдук условия буолбатах. Ол иһин оннук ыалдьааччылара да Онтон дьэ эн тугу билиэҥ этэй? Билигин үгүс дьоннор бэйэҥ көрөн опыккыттан билэриҥ да буолуо. Бу кыылы иитэр киһи Ордук бу аһыгар, таҥаһыгар диэби курдук уонна уопсайынан көрүүгэ-харайыыга туох сыыһа-халты туттара элбиэҕэй? Онтон ыт боруодата наһаа элбэх. Онно хас биирдии боруодаҕа эҥин туспа тохтор бааллар, требованиялар бааллар. Холобура ити хоҕуруттан кэлбит боруодаттар танныахтаахтар биһи кыһыммытыгар. Арааһынай таҥастар, этэрбэскэ тиийэ баар. Онтон улахан ыттарга основной тохтора буолана сыһалара хаһайыттар били икки ыйдарыгар прививканы ылалларын билбэттэр. Онньа гынан чумааҕы ыалдьан баран кэлээччилэр основной сыһалара ити. Онно аһылыкка буоллаҕына туох натуральнай аһатыахха наада. Инэн ыт туох буоллаҕа дии. Эт аһылыгынан аһылыктаныахтаахтын. Онон ас тобоҕун, эти эт аһылыктан элбэх оҕо биэрэ сатыахха наада. Ата ити аска туох те кураанах ас диэн баар уну убаҕас. Исини эн ханныгы сүбэлиигин быраас киһи быһыытынан? Онтон химби балансированнай баар буолуохтаах дэн. Кылаас ас хайаан даҕаны наада суткаҕа таһырдьа сылдьарыкка убаҕас чэ миин специально миин хааһы буһаран биһэтэллэр. Ону основной ити хаһайынтан наһаа тутулуктаах. Ыт булана биһи хаһайын хайдах сыһыаннарыттан наһаа тутулуктаах. Ону Чэ биһиги туох беседа аҕаммыт дьоннору үөрэтээччибит. Онон ыкка үчүгэйдик киһилии сыһыаннаһыахха наада диинэн хахалыы Ата тиминньигэһэ гин хиэтимэн кииллэрди ити хайда? Эминньигэһэ хиэти охтааххын диинэн. Онон буоллаҕына аныгы туохха бородаттар холобура оҕолор кэмпиэтинэн күндүлүллэр. Онтон ол дьиҥинэн куһаҕан доруобуйата. Ата дьэ онно тугу үһүбэлиэҥ этэ бу биһи көрөөччүлэрбитигэр өскөтүн бу кинилэр чуолаан бу ыт оҕотун иттээри гынар буоллахтарына. Ыт оҕотун иттээри гынар буоллахтарына мин хаамай бастакы үһүбэм диэн ветеринарнай клиникаҕа кэлэн көрдөрүөхтэрин наада. Ылааттаҕына клинический осмотр диэн буолар. Онно яһанын обязательно ян көрөллөр. Онно бородатыгар хэптибэһэр, бу сааһыгар бу бачча яһан хэптибэһэр диэн көстөр показатель. Температуратын бэрэбиэркэлиибит. Онно икки ыйын туоллаҕына биирдэ бэрэбиэркэ ылыахтаах. Кини икки ыйыгар дылы ийэттэн эмпит иммунитета көмүскүүр. Сөп Дьөгүөр, оттон бүгүн биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал. Онно эн сүбэҕин бу биһи көрөөччүлэрбит хайаатар даҕаны истэннэр тустарыгар туһаныахтара диэн эрэнэбит. Оннуттан оҕолор эһиэхэ эмиэ улахан махтал. Бу идэҕит талбыт идэҕитинэн өссө даҕаны үчүгэйдик биллиилээх үчүгэй быраас буола улаатыҥ диэн баҕара хаалабын. Күндү көрөөччүлэр биһи билигин кылгас рекламаҕа тохтуохпут. Онтон хайаатар даҕаны өссө биирдэ бииргэ булуохпут. Эһиги аҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт ыт киһи доҕоро. Ото ыт уус-уран айымньыга эмиэ үгүстүк ахтыллар. Ол курдук саха суруйааччылара ыт туһунан киһини эрэ умсугутар үгүс элбэх айымньылары суруйбуттара. Холобура Лев Габышев «Ыт мунна», Сафрон Данилов «От үрэх толоонугар», Василий Титов «Ыт дьылҕата», Николай Лугинов «Кустук курдук» сэһэннэрин онтон бука бара аахпыт булуктаах итин эрэнэбин. Онно мантан датын суруйааччылар бэйэлэрин айымньыларыгар ыт туһунан бэрт кэрэхсэбиллээхтик суруйбуттара элбэх. Ону таһынан аан дойдуга ыкканан туруоруллубут памятниктар үгүстэр. Дьэ бу туһунан билигин сиһилии кэлэр сюжеттан билсиэҕиҥ. Киһи доҕоро ыт, ыкка анаан аан дойду үрдүнэн олус элбэх памятниктар бааллар. Эрэллээх доҕор диэн ааттаах памятник Тольятти куоратыгар 2003 сыллаахха Костик диэн ааттаах ыкка туруоруллубута. Бу ыт сэттэ сылы быһа хаһаайыттарын кэтэһэн биир сиртэн халбарыйбакка олорбут. Оттон иккис памятникпыт Бим диэн ааттаах ыккананар. Бу памятник Гаврил Троепольский диэн нуучча суруйааччыта суруйбут кэпсээнигэр олоҕуран оҥоһуллубут. Бу туһунан Белый Бим Черный ухо диэн ааттаах киинэ уһуллубута. Космоска тахса сылдьыбыт Лайка боруодалаах диэн ыт туһунан бары да билэрбит буолуо. Бу да эксперимент быһыытынан космоска ыыппыттара, хомойуох иһин, ыт төннүбэтэҕэ. Звездочка диэн ааттаах ыты 1961 сыллаахха космоска тахса сылдьыбыта, тыыннаах эргиллибитэ. Бу ыт кэнниттэн космоска тахсар буолбуттара. Оттон бу пааматынньык аата «Влюбленные собачки» диэн 2 миэтэрэ уһуннаах пааматынньык Краснодар куоратыгар баар. Сэриигэ тыыннарын толук уурбут ыттарга анаан пааматынньык Герой куорат Волгоградка баар. буолар. Бу пааматынньыгы ыам ыйын сүрбэҕис күнүгэр 2011 сыллаахха туруорбуттара. Бобка диэн хорсун ыт пааматынньыга Кострома куоратыгар баар. Бу ыт баһаартан оҕолору быһаабыт пааматынньык таһыгар копилка турар. Хомуллубут харчы дьиэтэ суох ыттарга барар. Хатика диэн ааттаах ыт туһунан бары да билэргит буолуо. Бу ыт Хидасабура Уэнна диэн профессор ыта. Хаһаайына суох буолбутун да кэннэ Хатика 9 сылы быһа хаһаайынын кэтэһэн олорбута. Бу ыккарынан кэпсээн киинэ уһуллубута. Аляска куоратыгар улахан ыарыы турбут кэмигэр Балта диэн ааттаах ыт хорсун быһыытын көрдөрбүтэ. Нинана диэн куораттан Нуома куоратыгар эмпилдьиэ ханаады буолбут. Буурҕа тыйыс тымныы барарга олус ыарахан. Балта салайыылаах 13 ыт буолан 5 күн айаннаан тиийэлэр. Бу курдук Балта элбэх киһи олоҕун быһаан турарда. Белый плен киинэ көрбүт буоллаххытына, Терра уонна Цира диэн ыттары билэргит буолуо. Бу ыттары Япония учуонайдар экспедицияҕа ыксал буолбутугар хаалларан кэбиһэллэр. Киһи эрэ сөҕүөх сыл буолан баран кэлбиттэрэ ыттара тыыннаахтар эбит. Оттон Сахабыт сиригэр ыкка аналлаах памятник Карина Чикитова хорсун доҕоругар анаан туруоруллубута. Санатар эбит буоллахха, 2014 сыллаахха 4 саастаах Карина Кырачаан диэн ааттаах ытынан тыаҕа сүтэн хаалбыттара. 12 күнү быһа Карина доҕоро аттытыттан тэйбэккэ, тыыннаах хааларыгар көмөлөспүтэ. Бу буоллаҕа истиҥ сыһыан, хорсун быһыы. Аһаҕас эфиргэ чүгэн бу сиргэ бириини көрөҕө бүгүн биһи кэпсэтэр темабыт ыт киһи доҕоро. Билигин салгыы ыалдьыппын билиһиннэрэбин. Дьол курдук худуоһунньуктар союзтарын чилиэнэ Арктикатааҕы культура уонна искусство үнүстүтүүтүн доцена мас муос ууһа Константин Меркурьевич Мамонтов. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Константин Меркурьевич, бу эн бүгүн аҕалбыт оҥоһуктаргар сүрдээх элбэх ыт оҥоһуктар бааллар дии. Мин көрөрбүнэн дьэ бу туохтан эбэстээҕий? Биһиги уопсайынан педагогтар ханнык баҕа тема үлэлиэхпин сөп. Ол курдук бүгүн мин аҕаллым оҕолорум үлэлэрин уонна бэйэм үлэбин. Бу ыт тематыгар хайдах композициялар оҥороллун ону көрдөрөөрү аҕаллым. Биһиги телевизорын көрөөччүлэри эҕэрдэлиибит ааспыт ийэлэр күннэринэн уонна кырдьаҕастар күннэринэн. Барыгытыгар доруобуйаны. Ылан көрүөххэ, холобура биһиги Максим Максимович Павлов диэн кини мин учууталым. Кини эмиэ ыт ыт памятин оҥорон турардаах манна Дьокуускайга. Ол дьон хакааһынан, онон биһиги биһиги ыппыт хаһан баара биһиэхэ табаарыс, доҕор уонна харабылдьыт уонна бу биһи көлөбүт буолар. Онон биһиги ыкка сүгүрүйүөхпүн сөп. Оттон дьэ холобура биир композиция төһөр оҥоһулларый? Оттон бу маны композицияны биһиги ылан көрүөҕүм бу холобура сборы диэн ол аата кини ханна ыраах айаҥҥа барар. Бу айаҥҥа барарын биһиги бу үс ыйга үс ыйынан бу мин Корякин Николай Николаевич диэн студент оҥорон бу хаалларда. Бу художественный фоҥҥа турар биһиэхэ. Уонна көлүөнэттэн көлүөнэҕэ оҕолор киирдэхтэрин аары фондаттан ыламмыт биһиги маны көрдөрөбүт оҕолорго. Ол аата биһиэхэ бу учебный наглядный пособие буолан хаалар. Бу туоҕунан оҥоһуллубутай? Бу дьиҥнээх сэлии муоһуттан, ол аата маама муоһун аһытыттан оҥоһуллубут. Бу аары сүрдээх улахан композиция, музейный пособие буолар кыахтаах үлэ. Онон бу Николай Николаевич билигин даҕаны творческий үлэлии сылдьар. Бэйэтин айымньытынан ити бүтэрбит оҕолорум хаһан баара, ханнык баара композицияны оҥорор кыахтаахтар. Ханнык баара композицияҕа биһиги маҥнай уруһуйдуубут, эскизтиибит, набросоктуубут, ол кэнниттэн пластилиҥҥа хайдах баарынан сыбаан ылабыт. Ол сыбаан ылан бараммыт, сыбаан бараммыт роон үүт-үкчү хоманнык пластилиҥҥа эбэтэр глинаҕа сыбыыбыт. Ол кэнниттэн дьэ Ол кэнниттэн дьэ туохта оҥорон таһаарабыт. Бу холобура куйуурдьут диэн үлэ бар. Бу куйуурдьут диэн үлэ бу куйуура бэйэтэ маннык иҥнэр. Уонна хаһан баара ханна баара выставкаҕа бардахпытына бу мантыкпын ылан бараммыт хайбаара илдьэ сылдьабыт. Манна табаарыстара бу ыт мохсоҕол диэн ыт. Элбэх баҕаны балыктаабыттара диэбитэ. Онон бу хаһан баара кинилэргэ көмөлөһө. Ото бу дьэ бу оҥорорго ордук ханнык материал табыгастаай? Эн бу мастер киһи быһыытынан. Мин биһэнтэн тахха үллээтим бу муоска. Онон мин ордоробун бу сэлии муоһун. Сэлии муоһа уопсайынан хымнаҕас даҕаны уонна дөбөҥнүк кыһыллар. Бу маны хатарыахха эрэ наада. Хаппыты кыһар аһары үчүгэй. Оттон үөл буоллаҕына, били бор машинаҥ боругар эбэтэр фрезатыгар маны тотуолаҥ хаалар. Ону ыраастыырга бириэмэ барар. Ол иһин хаппыт муоһунан биһи үлэлии сатыыбыт. Уонна оҕолорбун эмиэ оннук үлэлэтэ сатыыбын. Кырдьык оччоҕуна бу муос кыһааччы киһи инструмена туох буолар сүрүн инструмена? Это инструмент биһигини Пестерев Семен Николаевичтан үөрэтэ сылдьыбыта. Уонна Мыдаев Захаров диэннэртэн биһи мин учууталлардаахпын. Олор буоллаҕына миигин маҥнай былыргылыы үөрэппиттэрэ. Ол аата биһиги эрбиини ылан, эрбээн, стамесканы ылан, онон кыһан, онтон игин араас истихэллэр диэн инструменнар баалларын, онон биһиги үллээммит маннык фигуралары оҥоро этибит. Ол иһин биһиэхэ кытаанах оҕус этэ. Онтон иккис үһүс курска тиийэрбитигэр бэйэбит мотуор ыламмыт, бэйэбит рукав, наконечник ыламмыт бэйэбит дьоҕу бор машина оҥостор этибит. Отто билигин, баһаалыста, хаччылаах буол хаһан баара, ханна баара Паридом диэн улахан мотордаах бор машиналар бааллар. Американскай да буоллун, немецкэй да буоллун. Хайа баара биһиги бор машина атылаһан үлэлиир кыахтаах. Араас насадкалар аймыллар. Насадкалара диэн ол фрезалар, бордар, игнас. Хайда баар ырахан туоҕу Хаһык, хаһык. Тосо основном биһиги ылан көрүөххэ маннык улахан балбаанканы ылан бараммыт, эскизтээн бараммыт, онтукпут ааммыҥнай эрбиигэр бүтэбит. Электрическэй эрбиигэр элбэтэн, элбэтэн балбаанкатын барын таһаарабыт. Ол аата улахан муоһаллахпытына бу личный муостарын барытын ылан кэһэн. Личный муостарын ылан кэһэн баран дьэ деталларыгар киирэбит. Отонну кынан холобур оҥохтору холобур таһаарабыт. Дьэ бу хотурдаата Магадаҥҥа баран кэлбиккит дьэ. Дьэ улахан ситиһиилэнэн кэлбитиҥ. Дьэ бу быыстапка туһунан кэпсээрэ. Магадаҥҥа бараммыт биһиги Саха сирин искусствотын ол аата кострезнай искусствоны биһиги үөһэ таһаардыбыт. Үөһэ таһаараммыт оттон бу сахалар саха дэттэрэн бу кинилэр үчүгэй муос оҥоһуктарын көрдөрөммүт бу үс номинацияҕа бастаан кэллибит. Бииргэспит Гран-при Михаил Слепцов Иккиспит буоллаҕына за качество диэҥҥэ биһиги Андрей Андреев Алексей диэммит тигистэ. Уонна то бу мин бу национальный искусствоҕа биһиги бэйэбит искусствобытын хайдах дьаһайдырбытын ону ыаллаах хадааччылаахпын оҥоһук тэрийбитим. Онно ол номинация тигистибит. Биһиги Магадантан школаларыттан биһи олох атын эбиппит. Кинилэр буоллаҕына биһи курдук художественнай школалара суох эбит уонна средний үөрэххэ муоһу кыайан биэрбэттэр эбит, муос отделениетыгар суох эбит. Уонна бу высшее үөрэх заведениелара олору биһиэхэ баар, кинилэргэ суох. Онон буоллаҕына биһиги биһи оҕолорбут кэнэҕэски биһигини холбуйан дальше хатылааннар халҕаан бара туруохтара диэн эрэнэбит. Ол курдук биһиги бу Магаданскай правдаҕа хаһыаттарга тахсан Бэйэбитин билиһиннэрэн, кинилэр да суруйдулар элбэх туоха, элбэх хаһыаттарга. Онон барыта прессаҕа биллэн кэллибит. Кырдьык. Прессаҕа биллэммит оттон бу Саханаатырдан муос хаһан баара биһиги национальный искусствобут хаһан баара бу искусство хайдан бара тура диэн мин эрэнэбин уонна үөрэтэбин даҕаны оҕолору. Элбэх оҕо миигиттэн таҕыста. Кинилэр билигин учууталлыы сылдьаллар. Сорохтор худуоһунньук буола сылдьаллар, сорохтор творческий үлэһит уонна предпринимательгэ предпринимательствоны халайаннар онно үлэлии сылдьар. Оҕолор аһар элбэхтэр. Аҥардас мин ол элбэх сыл үөрэтэрим тухары учууталлаан да көрдүм, холобур ол педагогическай училищеҕа Бүлүүгэ. Онон үөрпүт оҕолорум аһара элбэхтэр. Ханна баара тиийдим даҕаны, тыа таҕыстым даҕаны, о, Константин Меркулович кэлбит, үөрэ-көтө кэпсэтэллэр. Людмила Николаевна диэн кэргэннээхпин, кини кини миэхэ алыстык көмөлөһөр уонна оттон бу ырыга эмиэ кини маастар быһыытынан эмиэ үлэлэрин илдьэн көрдөрдө. Онон биһиги оҕолорбут Магадаҥҥа бииргэ үлэлээн сылдьыбыт оҕолорум төрдүн сыл ыныраа бараммын үлэлээбит оҕолорбун көрүстүм. Ол оҕолорум дьэ үөрүү-көтүү үөрүү-көтүү Константин Меркурьевич эн профессор буоларгын биһи билэбит. Дьэ үөһэ татымга тахсыбыккын Махтаныы бөҕөлөр дьэ. Махтаныы бөҕөлөр. Ата дьэ бу этэллэр ди маастар хас биирдии маастар туһунан ураты буочардаах буолар диэн. Дьэ эн буочарыҥ туохха көстөрүй? Биһиги Сахарин школата буочарбыт олоҕатын ханна даҕаны майгыннаабат холобура Архангельскай школатыгар олох биһиги тиийдэ олох уратылардаахпыт. Мин холобура бэйэм буочарым тугуй диэххэ. Бэйэм буочарым холобур оҕолору да оннук үөрэтэбин. Бу национальнай искусствоны учууталларым да үөрэппиттэр, ол иһин ол кинилэри халҕааммын мин химмиир маннык. Бу хака сирин искусствотын, хака сирин дьонун сэргэтин бу сиэрин туомун тутуһан туран биһиги оҥоробут. Мин бу композицияны нуучалыы эттэххэ минус 60 градусов не боимся диэн холобур композиция бар. Оны ити хаста даҕаны варианнаан оҥордум. Бу үлэлэрим граница таһыгар даҕаны сырыттылар, ити Магаданскай областка да сырыттылар, Красноярскайда араас куораттарынан выставкалаан кэллибит. Константин Максимович Меркурьевич бырастыгын бүгүн биһи студиябытыгар ыҥырыбытын кэлэҥҥин бу сүрдээх үчүгэйдик кэпсээбиккэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна чахчы даҕаны бу айар-тутар үлэҕэр өссө үрдүк, үрдүк чыпчааллары дабайаргар үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин кылгас рекламаҕа тохтуубут. Эһиги аҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ бииrini көрөҕүт бүгүн биһи кэпсэтэр темабыт ыт киһи доҕоро. Билигин салгыы кэпсэтиэ киириэҕинэ өссө төгүл ысымы сонньугун хатылыбын таабырыным маннык. Айан суолугар наадыйбат Аллах көлө баар үһү. Эппиэтин билэргит эрэ 5 33 кылгас нүмергэ жизнь диигит, тэйэҕит уонна суруйан баран ыытан кэбиһэҕит. Оччотугар кыайыылаах биһирэллээх партнербутуттан кэрэ ателье маҕаһыынтан бу көрөр бэртээхэй былааты уонна алтынньы 23 күнүгэр буолар Сүрэхтэн сүппэт ырыалар диэн улахан кэнсиэркэ, бырааһынньыктааҕы кэнсиэркэ икки билиэти бор-босхо сүүйэн ылыаххыт. Онон ыксаан, эппиэккитин биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Онтон ыты иитии уонна үөрэтии үгүс сыраны-сылбаны эрэйэр. Ол курдук ыты араас командалары толорорго, ыксаллаах быһыыга-майгыга быһаарыны ылынарга, ылынарга дьэ үөрэтэр бу кинолог идэлээх киһи. Онуоха дьэ бүгүҥҥү ыалдьыппыт Ис дьыала министерствотын кинологическай службатын старшай кинолог-инспектора, полиция старшай лейтенана Иннокентий Яковлев бүгүн доҕорун кытта бүгүн ыалдьыттыыр. Дьэ, Иннокентий, баһылса бу доҕоргун билиһиннэр эрэ. Туох бороданы саахаһый? Бу маҥнайгы билиннэрин ытан буллаҕына восточноевропейская овчарка диэн. Овчарка, да? Именно нууччалыы эттэххэ служебная разыскная собака, то есть поисковая дьон көрдүүр, урууларга сылдьар, ыппыт дьону көрдөөһүҥҥэ онно туттуллар. Хас саастааҕый? Бу ытым икки саастаах билигин. Үөрэппитим уже сыл курдук буолла. Дьэ, бэйэҥ кинолог буоларга тоҕо санаммыккыный? Онно кыра эрдэхпиттэн ыттарга сыһыаннаатым. Дьонум ийэм миигин, аҕам, эһээм миигин бары ыттардаахтар да кыра эрдэхпиттэн миигин именно ыттарга үөрэппиттэр. Ону ол ис дьыала органа мен үлэлиэхтэхпинэ эмиэ должность көстүүтэр сразу бэйэм баҕабын көстөҕүм дии. Киирэн хаалла. Ото дьэ бу кинолог буоларга анаан-минээн үөрэтэллэр дуона дьэ бу кинолог киһи туох хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Кинолог буоларга именно ветеринарный или юридический үөрэхтээх буолаллар. Обычно биһигини туохха Ростов, Владивосток уонна Уфа куораттарга үөрэтэллэр. Именно специальная школа бар. Именно МВД кинологтар кэллэр. Олор ол туһунан кэпсэрэхэ ыттарбытын эмиэ үөрэтэрбит тус туһунан специализациялаахпыт. Ким эрэ наркотик көрдүүр, ким эрэ бомба, взрывчатые устройства, ким эрэ дьон көрдүүр диэн. Быт чулан дьону көрдүүр диэн. Быт дьон көрдүүр. Аата ким диэн? Арыс. Арыс. Икки астаах диэтиҥ дии. Икки астаах. Онто дьэ бу кинолог ыты үөрэтэргэ, дьарыктыырга бу дрессировкаҕа ордук ханнык боруода тэриллэрий? Боруодаттан тутулуктаах туһукту итиннэ? Боруодаттан эмиэ туохпуттан талабыт. Бэйэбит характертан обычно көрүн. Онто в основном буоллаҕына овчаркалар, немецкая овчарка, восточноевропейская овчарка туттуллар для поисковых работ, для поиска наркотиков, наркотических средств или взрывчатых веществ. Эмиэ каракайоос уҥуохтаах ыттар туттаатыбыт. Онно онно маскынаҕа кыра сиргэ киирэллэригэр хэптээх буоларын курдук. То есть ыт барыта бэйэтинэн хэптээҕин улаатыбыт. Ото ити өссө дрессировкаҕа киирдэххэ, бу дрессировкаҕа тыһытыттан, атыырыттан тутулуктаах да? Ол ото туохтаан уратыта суох, туохта тутулуга суох. Именно киһи бэйэтэ Хайдахыты хөбүлээн ис иһигэр ылынан иитериттен. Отен бэйэҥ ордук ханнык боруодан ордороҕун? Мин бэйэм восточноевропейская овчарка холор мин ордороҕун именно. А так немецкие овчаркалар индиан хайыр билин бүтэһик бириэмэсчи бельгийская овчарка малинуа индиан мода такая олар мин бэйэм ордорбун именно восточноевропейская. Ото холоро бу Рекс ханна иитэҕиний? Дьиэҕэр иитэҕин дуу, эбэтэр үлэҕэр дуу хан Бу дьиэбэр иитэһдьэн бу это. Бу буоллаҕына уже бэйэбит семья вот уже член семьи олар ну человек таха уже. Все дьиэҕэр. Дьиэбэр иджаһдьан. Ото дьэ бу холоро туом это аһыгар иҥ хааччахтаах да туунан аһатааны? Аһыгар сухой корм обычный сухой корм бутаны мен ах бу именно обязательном порядке премиум класс буолан надо именно полноценный рацион буолан курдукана полностью витамин. А так холор бэйэҥ буһараан хайыырын буоллаххына оннугун наһатыххына да сухой кормун наһатар буолхын оннугун Оччотугар дьаһасар таайы тиэтиспитинэн үлэҕитигэр бараҕыт. Тасырда Онтон дьэ билигин биһиэхэ студияҕа көрдөрүөҥ да дьэ тугу сатыырый? Там бу студия туох ограниченный пространство базовайдарнар көрдөрүөхпүнэ Хор үөрэтэргэ именно ыкка сыһыаннаан тугу билиирин талан үөрэтэр буоллахпыт. Хор бу арс онньуурун хэбилир. Онньуурун хэбилир. Арс кэмни. Именно онньуурунан хор манньалаан, албыннаан үөрэтиэх канат. Арес. Вот. Сидеть. Хорошо. Молодец. Он лежать. Именно бу кодук холлар бу камин мячик таламман именно. Үөртаатыйбын. Теннистер да? Бумана отой внимание табарта буманна болар. Олар. Үөртербер. Сидеть. Раз. Сидеть. Голос. Голос. Молодец. Хорошо, молодец. Бу онньур именно команда толар булла. Өте ме бет оҕо курдук булла. Қас қас сааттан үйрэтиэхтээх дрессировкаланар опсанын. Той караддагаттан бастан маҥнайгын алан туран именно аатыгар үөрэтиэх канада. Олор хаамай кыра кыра бириэмэтиттэн холобур аатыгар үөрэтэҕин уонна бэйэҕэр кэлэр гына үөрэтэҕин. Дай. Онтон ол уже базовый навыктар диэн сидеть, лежать, стоять диэн уже онтон же үс ыйтан, икки ыйтан хаҕалаан барыахха Миэстэтин булларан, хайаан, онтон именно разыскной игр үөрэтэр буолха желательно после 8-10 месяцев. Саан чугаһан. Саан уже чугаһан эрдэҕин. Отен кулура атын дьоҥҥо иитэн биэриэххин сөп, это дьарыктаан биэриэххин сөп да? Дьарыктаан буолбакка именно көрдөрөн биэриэхпитинэ биһиэхэ Хаһайыннары. Хаһайыннарыгар. Биһиэхэ туохпутар кинологический центрга оскуолалартан обычно экскурсияҕа кэлэллэр, ону баҕалаах дьон холор ыйыталастахтарына сүбэ көрдөөтөхтөн хаһан дакаастаабаппыт кэлэннэр көрөллөр, үөрэнэллэр, биһи барытын кэпсээн биэрэр хайдах сыһыаннаһыахха нааданы, тугу гыныахха нааданы диэн хас биирдиккэ бэйэтигэр подход холор буларын курдук гына үбэлэн биэрэхпин Ото бу арыс туоҕа күнэ, үлэтин күнэ хайдах ааһарый дьэ? Сарсыарда турда? Сарсыарда турда бастаан бастаан маҥнайгыттан эбэһээт күлэдитиэххэ наада этэ. Сарсыарда күлэдии тахсан онто хатаан занятие хаҕаламмат. Эмиэ киһи курдук. Иттиир, хаахтыыр, аһыыр иһин төбөтүгэр барта ол сылдьар буоллаҕына, естественно, хатаан үлэлээбэт. Онно кынан күлэйдэтэҕин, оонньотоҕун, эбэһээт хамсаныан наада. Бу улахан ыттар восточноевропейскайдар деген отой квартирный ыттар буолбатах. Кыһыннары хайыннары буолбаттар. Кыһыннары хайыннары эбэһээт сүүрдүөххэ наада, дьарыктыахха наада. Онтон отой хатаммат ыттар. Онтон? Онтон уже туох бутар үлэбитэр тиийэбит. Тиийэн баран эмиэ бартын тугунан бэрээдэктээн тураҥҥын расписание кудуҥ оҥороҕун холобур. Онно дьарыктыыр буоллаххыт. Дьарыктыыр буоллаххыт. Онто бүтэр именно холор бачча время дьарыктанар, бачча время ханньанар диэн. Олор ханньаналана хо хатаммат эмиэ. Эмиэ киһи кыра оҕо үрэхтэтэн хаалар дьэ холобур. Ол курдук эмиэ үрэхтэппэтин курдук. Эбээт. Ата дьэ хаамыы улахан ситиһиитэ тугуй? Хаамыы улахан ситиһиитэ диэн тоҥ урууларга, улахан быһылааннарга өлөрүүгэ сылдьар сирдээн булаттыыр, бохотортааҕыта эмиэ буолбуттара. Ону тута дьону дьиэлэригэр тиэрдэр дуу, хайдах да кини? Олор дьиэ тиэрдэр уонна бу киһи диэн буолан иннигэр тиийэн олорунан кэйэхтэх. Или холор квартираҕа дыл хотя бы квартира иннигэр. В основном квартираҕа тиийдэҕинэ ааннарыгар батылахтана квартираҕа тиийэн аан иннигэр олорор буллаан бу квартира бу буруйдаах киһи баар буолар диэн. Инник буоларга буолуор дылы иитэргэ кырдьык үөрэтэргэ сүрдээх элбэх сыра сылба наада буолуо. Оннук үөрэтэргэ маҥнайгынан туран тулуур наада үчүгэй үчүгэй сыһыан наада ыккын сөбүлүөххэ наада эбээт ыккын кытта контакт буолуохха наада. Ата дьэ бу киниэхэ бэйэтигэр туспа хамнас төлөнөр да. Хамнас диэн хох буолла. Ата те выставкаларга төһө кыттаат эгэ? Выставкаҕа именно туохтарбыт в зависимости от желания выставочный ыттардаахпыт туспа ну, гражданский туох уонна служебный разыскной туохтарга специальный туохтар бааллар эмиэ. Тон нууччалыы эттэххэ соревнование күрэхтэһии. Онто бут ол обычно всероссийские соревнования хас сыл атын тос-тос куоракка эмиэ тиийэн кыттабыт. Арыс кыттыбыта да? Будет пока кытталик. Кытталик. Бу чистокровный диэн буолла дии? Чистокровный восточноевропейская овчарка диэн буолар. Ото холура хараҕынан иин көрбөт дьоннор бааллар дии. Онно туспа үөрэтэллэр да холура маннык ыта эмиэ киһи хайыр да сирдьит быһыытынан туһанык хайыпт. Тоҕону эмиэ туспа үөрэтиэхпит буллаҥ. Уонна эмиэ характерыттан туран эмиэ спокойный тылыаххына да эмиэ туспа бэйэтинэн туох дьоҥҥо сыһыана үчүгэй буоларын курдук гына отбордаан оннуктары үөрэтэр буллаҥ. Отен бу кинологтаабытын иһин балай да буоллаҕа дии. Ити кэм устата ыкка ытыттарбытын дуоһут. Ыттытар диэн хайдах буолар булла. Буолар да. Олар эрэ туохтаан оччо киһи куттанара ух билбиэринэ алар. Онтон туох холора бу ыттаргытын эһиги кинологтар ис сиһиннэри атта? Ис сиһиннэрбит эмиэ плановый вязка болар, плановый вязкаҕа эмиэ туспа ыттардаахпыт холобур. Служебный ыттары вязкаҕа кытыннарбаппыт холобур. Ис сиһиннэриигэ туспа оҥоһуллубат диэн. Именно бартыгар бэрээдэктээх буолуохтаах диэн именно бу төрүүргэ анаммыт сир холобур бу үлэлииргэ диэн. Очо үлэлиир ытыҥ аттанар булла да? Аттыыр көҥүллэммэт. Э көҥүллэммэт дии. Аттаммат. Желательно буллаан улааппыттан кэннэ алта этте хаастарыгар уже үлэлээн бүтэлдэн чугаһын хаҕана уже оннук ис сиһиннэр эбит обычно. Ото оччотугар бу пенсия бардаана ханна барарый бу? Бу пенсия бардаана ол ииппит киһиэхэ миэхэ барар. Эйиэхэ. Обычно иитээччи киһиэхэ бэйэтигэр барар. Аҕыс саастарыгар доллар. Аҕыс саастартан кэнниттэн обычный кинологтар бэйэлэригэр ылаллар. Диэн Иннокентий уонна бэрт кылгастык биһи көрөөччүлэрбитигэр тугу сүбэлиэҥ этэй? Бу ыт оҕотун иитиигэ туох нааданый? Ыт оҕотун иитиигэ маҥнайгынан туран ылыаҥ иннинэ бастаан токкуйдуохха наада. Бу ыты кыайабын дуо суох дуо диэн. Бу ыты көрүөхпүн сөп дуо диэн. Аны туран мэнэх ыллыҥ даҕаны кыратык онньамман быраҕан кээһэ хатаммат буолла. Бырах ыллыҥ эрэ уже эппиэтинэс буолуохтаах диэн ону өйдүөххэ наада. Хаһан баҕар. Кини аһыырын, кини күлэйдиирин, дьоҥҥо сыһыанын барытын отой эппиэтинэс буолар. Иннокентий, онно арыс бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэлэн дьыттаабыккар, оннуттан сүбэ-ама биэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт, уонна эһиэхэ сулууспаҕытыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин өссө биир рекламаҕа тохтуубут, бу кэнниттэн эмиэ бииргэ буолуохпут. Биһини көтүппэккэ көрүҥ. Эһиги аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт ыт киһи доҕоро. Хотугу норуоттар үгэс буолбут дьаһанан олорор дьарыктарын көрүҥнэриттэн биирдэстэрэ көлүүр уонна табаны үүрэр ыттары тэҥэ булчут лайкалары иитии буолар. Онтон билигин кэнники кэмҥэ лайканнан эрэ муҥурдаммакка атын боруода ыты иитэр дьон эмиэ элбээтэ. Онуоха дьэ мин ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Ол курдук Докторовтар дьиэ кэргэн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Ирина уонна Валерий. Кинилэр бүгүн биһиэхэ икки доҕотторун аҕала сылдьаллар. Дьэ, баалыста билиһиннэртиэххэ көрөөччүлэрбитигэр. Бу алабай диэн среднеазиатскай порода алабай дииллэр. Волкодав бэйэтэ родословнайдаах ийэтэ ийэтэ аҕата туохтар чемпионнар России дьиэ харабыллара уонна хаамай доҕорбут дьиэ харабыл быһыытынан. Аата кими? Аата Баатыр диэн. Баатыр. Баатыр диэн. Выставочный аата Захмет диэн. Хас саастааҕый бу? Биэс саастаах. Э, биэс улахан ыт эбит. Олот. Онтон дьэ бу? Бу была якутская лайка. Якутская лайка, ага. Бу была на мамата, папата, мамата, папата предкалара ме чемпион России. Ага, бу выставкаға, көһүнгү выставкаға ме кытынныбыт. Онно лайкаларга бэйэтин бородатыгар, кылааһыгар, биби кылааска кыйды. Ээ, наачы дьэ. Бу икки иккиэн таһычы кыстыыр буолла. Таһырдьа кыстыыллар. Таһырдьа бу төрдөн кыраадыска уйатыгар киирбэт. Киирбэт даҕаны дьэ. Уйатын үрдүтүө этэр. Ота дьэ чуолаан бу алабайын тоҕо дьарыктанныр? Алабай итиитинэн. Алабай оттон бэйэм онтон тахсал буолла. Манна хоббит. Уонна маннык дьиэҕэ загородом дьиэҕэ хаама үчүгэй харабыл диэн бэйэ буруккаттан ааҕан сэргээн уонна киһиэхэ наһаа бэриниилээх оҕолорго кыра оҕолорго дьиэ кэргэҥҥэ уопсайынан наһаа үчүгэй. Ото кырдьык оҕолорго куттала суох да бачча улаханын. Куттамаккыт да. Үс саастаах сиэммит миинэ сылдьар. Миинэ. Олох да наадыйбакка кумаардаан да көрбөтчө. Ото майгыта холоро бу ыттарта майгылара хайдахтарый? Характердара бары тус-туһунаттар. Тус-туһунан Аха. Биһи уопсайа биэс ыттаахпыт, өссө китайская хохлатая диэн декоративная эми кыракый квартирный ыттаахпыт. Аны бары иллээх, эйлээх дьоннор. Да? Хотя бары атын-атын породалар буоллахтара дии уонна оннук бэйэлэрэ иллээхтэр эйэлээхтэр. Биир олбуорга бары иллээхтик эйэлээхтик олоруохтаах диэн. Наша. Ото дьэ бу алабай бэйэтэ даҕаны улахан аһыыры да оччо буолуо да? Аһыырын мээрэйдээн аһатаҕын бастаан улаатарыгар биир сааһыгар да үчүгэйдик аһатыаххын наада. Онтон кэлин бэйэҥ мээрэйдээн аһатаҕын. А так бу уопсайынан уойар. Уойар да? Элбэҕи аһатар доруобуйатыгар да куһаҕан, Тимир киһи курдук. Мэрэйдээн аатаах. Уонна биһиги туох аһааппаппыт искусственно эти готовые астары. Кураанах аһааппаккыт. Ох. Буһаран анаан минээн буһаран астаан берет. Анаан минээн. Уонна кыһынын оттон эти сыыс балык силлэр дойдубуттан. Онно табаарыстаахпын Давыд диэн ол киһи оттон собону сордоҥу дэлби ыытар. Ону, ону буһаран да тоҥнуу да биллэр. Ата дьэ бу кулгааҕын онно кудуругун быһаллар дии. Ити тоҕо быһалларый? Ити урут-уруккаттан быһаллар тоҕо диэтэргэ бу атаараны барааннары харабыллыыллар бөрөлөртөн. Онно охсуһалларыгар диэн маннык диэн именно охсуһалларыгар диэн. Стандарта. Требование оннук. Ону хайаан да быһыллыахтаах. Хайаан да быһыллыахтаах. Быкаайык биэс хонуктаах Кыдьы ол бөрөнү кытта охсуһарыгар кулгааҕын кутуругун быһыта тыыталлара буолуо дии. Дьэ, онно быыстапкаҕа кытталлар диэтиҥ дии. Быыстапкаҕа кытталлар. Мантан оҕото буоллаҕына Фархан диэн оҕото постоянно кыттан кыайар. Билигин бу чемпионскайын көмүскүөхтээх, өссө биир хаалла. Былырыын кыттан достояние республики буолбута. Бары борудаа барытыгар. Уонна бу хотуртааты буолбут эти маламуттар онно кыттан иккис миэстэ буолбут. Таһаҕас таһаай. Туох диэн били тележканан соһоллор дьон. Оннук эстафета буолбута летняй туох диэнэрий сырхалаах. Бэйэппит олбортан хаары таһаарар бэйэтигэр специально оннук туохтаах. Ону спокойно Туһа бөҕөтө эбит. Бары түнүк туһалыыр эбит. Харабыл даҕаны көмөлөһөөччү да эбит. Ото бу лайка даҕаны ити наараны эмиэ соһор дии. Ездовой буолар. Соһор кини специально ездовойдар. Ездовой. Ездовой буолахтара дии. Просто биһи киһи бу бес ыйа. Саҥа 5 ыйдаахпыт, ол иһин өссө да кырабыт. Оннук эмиэ үөрэтиэхпит этэ. Билигин ездовой инник туохтары сайыннаран эрэллэрди. Ону ин кыттыа этибит. Онуттан туох Ездовой спорттар. Ити выставкаларга кыттабыт тиигит. Оны опсанан бу бородаттан төһө тутулуктааҕый? Дрессировка. Наһаа тутулуктаах. Именно бу маннык улахан ыттары олох эппиэтинэстээхтик дьарыктыахха наада. Аха. Күҥҥэ 2-3 чаас олох кинилэргэ аныахха наада. Потому что этэргэ дылы улахан дьоннор. Дьигор көрдөр дьэ туга хатырыйыты. Оттон мен быкыра доҕаттан үгүрэтэн ити выставка да бар олор рядом диэни билэр. Илитин биэрэр. Олор баты. Олор. Олор. Баты. Олор. Эй, бар. Лежать. Лежать. Ити шеба медаллаах ту ту кетер. Бу харыскал, сахалыы харыскаллаах. Сахалыы харыскал. Э, сахалыы харыскала дия. Бу кыһыл колокольчик курдук эмиэ харыскал. Э, бу мантыы дия. Э. Ити дьон быһа көрбөтү ниин диэн ду хайдах ту. Эмиэ кинилэргэ эмиэ итинник харыскал оҥороллор. Харысхаллаах буолуохтаахтар. Оны этэллэр дьоттон билигин кулара ытынан араас ыарыылары да эмтииллэр диэн, онно эһэ төһө итэҕэйэҕитий? Киһи кинилэри кытта наһаа уоскуйар. Киһи уоскуйар. Кинилэри кытта будук алтыһаҥҥын киһи киһи маннык хайы холобур бу дьиэҕэр кэлэҕин үлэҕиттэн үөрэ-көтө көссөр дьонуҥ. Наһаа үчүгэй олох. Уонна бу алабай любой бу порода. Ити кэлин бириэмэ алабайдар иҥин ити куһаан бааты куруйаллар. Ону буоллаана алабайын симир били хайда иитэргиттэн хаайыныттан. Хаайын бэйэттэн тутулуктаах. Ону дьон оҕоҕо дьиҥинэн бэйэтэ оҕоҕо дьиэ кэргэнигэр уонна ханна баар иһиллэригэр агрессивнай уол. Спокойнай. Ото ити бүгүн биһиэхэ ветеринар кэлэн кэпсээтэ. Ити сүбэлэрин төһө туһанаҕыт эһиги? Прививкаларын кэмигэр ыла. Ону барытын саас күһүн постоянно даҕаны оннук оҥоһуллуохтаах. Тем более выставка кыттар буолаххына постоянно. Выставка кыттарга туох ирдэнэрий? Холура. Выставкаҕа Выставка кыттарга Бастатан туран тугу көрөллөр Бастатан туран ветеринарная клиника тиэҥин справкалаҕын. Ону аппаратынан көрөллөр. Аппаратынан. Уонна Түүтүн состояниетын көрөллөр. Туох эмэ маннык туох Клещ оннук. Да, да. Оннук көрөллөр. Уонна уопсай бэйэтин туругун. Тииһин туругун көрөллөр. Уонна прививкалара вовремя барыта бар дуу. Оннук барыта бар буоллаҕына оччо эрэ допускайбын. Ити паспоргар барыта ыллай дьэ Аа, оччоҕуна эрэ выставкаҕа киирэр. Алабай стандарта хайдах диэн выставкаҕа кыттар буоллаҕына? Алабай стандарт быһыытынан бу коккатынан 60 аҕуон. Ону били кыыс кыыһа булаана 60 буолар. Атаак уол аҕуон диэн. Атаак аҕуонча уонна киилэмиэ буолуохтаахтар. Диэн да? Бу киилэлээх Аҕуонча бар. Бар да. Биир бириэмэҕэ аһара уотун Быыстапкаҕа тоҕуону түһүспүппүт. Быыстапкаҕа кыттаммыт судья этэр буолла этэ. Ыккыт наһаа үчүгэй, только чуть-чуть перекормили. Инньэ гынан иккис миэстэни биэрэн турар. Отон төһө төрүүллэри? Төһө төрөтөҕөт? Төрөтөҕөт ууһатар буоллаххыт? Биһи биирдэ, биһи заводчиктар буотахпыт. Только били кыыс баар биһэ. Инньэ гынаммыт бириэмэтигэр кэлбитигэр биирдэ төрөтөн турар. Аҕыс оҕону. Аҕыс оҕо да? Аҕыс оҕо. Ону барытын дьоммутугар табаарыстарбар, дьоннорбор бэлэхтээбитим. Ону биир уолум ол Стручков Леонид диэн специально дьарыгыран ол олох постоянно кыайар, оттон чемпион России буолуохтаах. Покровскай Ол тракка. Нарта кыттан ити кини иккис миэстэни ылбыт. Иккис миэстэ буолбута дии. Дьэ, онно олох бэрт кылгастык бу ыты иитиэн баҕарар баҕалаах дьоҥҥо тугу сүбэлиитигитий? Ыты ыты иитэр дьоҥҥо ыты, ыты таптыахха наада уонна эппиэтинэс ыттаах буоллахха хаһан баҕарар ыккын Эрэллээх доҕордоох. аһатан кыыллаабакка холура хаалларан баран хас эмэ хонук үс-түөрт хонук буолан күн аайы аһыахтаах. Уонна бу боруодаттарын эрэхтээхтэр хайдаҕын да иһин. Ону бу кыра эрдэҕиттэн бэрээдэккэ үөрэтиэххэ наада. Сөп. Ирина Валерий бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыттар. Онно бу түөрт атахтаах доҕотторгутун билиһиннэрбикитигэр барҕа махтал буоллун. Оннуттан эһи сүбэҕитин эмиэ биһиги көрөөччүлэрбит хайаатар да туһаныахтара. Оннуттан иннигитин өссө даҕаны үгүс ситиһиилэнэ туруҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр, билигин ысымы сонньум түмүгүн таһаарабын. Ол курдук, айан суолугар наадыйбат Аллаах көлө баар үһү диэн таабырыммар сөптөөх эппиэтэ ыт көлө, сөптөөх эппиэти Хатастан Елена Неустроева ыыппыт МТС абонена 26 нүмеринэн бүтэр. Биһи киниэхэ бу сүрэхтэн сүппэт ырыалар диэн алтынньы 23 күнүгэр буолар улахан концертка икки билиэти уонна кэрэ ателье маҕаһыынтан бу бэртээхэй былааты бэлэх уунабыт. Ото күндү көрөөччүлэр, манан биһи биэриибитин түмүктүүбүт. Бүгүн кэпсэтииттэн туох эмит туһалааҕы, үтүөнү эрэ иҥэриммиккэ буолуо диэн эрэнэ хаалабын. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.